lang nga po di programa nga na po na Rayaw ni ILOCANO pinanawan ako ni Pinalkangan. To'y napudno nga ayat ko. Request si Ma'am Bibian sa detagit. Ma'am Bibian Abalos. Awan sa bali anagi ko dito'y puso nang namnama akasta kamit kaniya ngemipili ko daw lipliputan na pinamate na asyak laeng dita nagen ngem gayam ta dua kami apat-pat Diyak maawa nga adda inakagudwa di ta puso kenrik na inalilaw mo daytoy puso ulbo dayta apanagayan siksikan dito'y kaunga gaya di ka met mabukudan redengek aguraen ka ta inalilaw na duwag kami ngayon ka ay ayaten Rayaw ni ILOCANO. Pinamatem na asyak laeng dita nagen ngem gayam ta duwag kami apat-pat diyak maawa nga adda inakagudwa di ta puso